1, prima clasificata Chantal. Grande. Sediamo, va là. Sì, mi hanno detto siediti, io mi siedo. Grazie. Brave!